Aijja añára abar onorár muúntu házir óiyi de, toi uggúa uzur íba. Toi onoráttu Rohingya honnúa ókkol cíkito mone hoilé, toi cíki faribá. Beggún ókkol, hás gorí onoráre añára yián fúnai, onorá yián saibá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoror Rohingya báin, gom asó né? Acá gorí onorá beggún gom asó, ze ziyót asó híyót Allah tabaraka wa taala ye bála rakók. Hár gorí hár bol dua onorálla. Mor nam óilde Háfez Muhammad Sufayet. Mui uggúa notun channel kúllam, channel or nam óilde Life is Like YouTube channel. Channel or mazé basically haz gorá zaibó de Rohingya to English sentence ókkol fora zaibó, word ókkol fora zaibó. Ar añárar zibá báca asé, Hanifi báca asé, añárar Rohingya báca zibá asé, híbar beci mui focus goríbolla somor, mor báca híbar mor foriso, mor báca híba mor foriso. Etolla buli mor báca uore mui beci focus goríbolla saim. Ar onorá yó zedún fura Rohingya zedún bái boin asó, onorá yó añárar báca uore zedún faro, zeddúr fari heddúr foribólla cesta goríyum, nize fori ar uggúa báiyore, fura bái boinaindóre, fuaindóre foraibólla cesta goríyum. Tóile mor channel ore onorá support goríba, ar mor channel or mazé onorá visit gorí saibán, ar onoráttu azu tomana lagedde tákile WhatsApp nombor diya zaibó, onorá añárar báca híbare fori faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.